Dumela kgaitsedi. Dumelang ntate. Bua haholo manyeng. Dumelang ntate. O mphe mabitso a hao. Ka lebitso ke Lebohang Selebe. Leboha mma. Selebe. Jwale wena o se lebohang o qeta ho matha. Ntate. O utlwa o sebeditse wa? Ke sebeditse hantle la baesekele di sokodisa. Oh. Ha o sebeditse hantle o tswile ka hara nako e neng le baletswe kapa o tswile morao. Ke tsile ka hara yona ntate. Na fena ka 30 minutes. O bone ka o no le ka pele kapa o no le ka morao ka? Nkile ka moka motho wa pele. Ah. Oh. O qadile ne mo palama dibaesekele? Ka le ke le age 6. O le dilemo di tsheletseng. Hona jwale se di le kae? Ha ke di 18. Oh. O utlwa o ntse o rata ho tswela pele? Ntate ka mehla. Nna o palama o ntse o bile o kena sekolo kapa o palama fela? Ne qeta ngola form 5 ntate. Ke nana university. Ee. So le ka sekolong o ntse o tswela pele? Le ka dibaesekeleng o ntse o tswela pele? Ntate o phela se baesekele fela. Heno ke kae? Ke dila kgwebetsana. O moratuwa wa ka. Ntho e ileng ya etsa go rate dibaesekele ke? Ke motivi ya motswadi ka tlung. O motswadi wa hao ke ana ileng? Ke motho wa di-sports so lo ka ratile baesekele ba o sa nkenya kareng. Tjhene ke tsa sport tse ngata fela ke le ko ke ratile baesekele ho feta tsona ho fela. Boemong ba naha o so le boemong bofe? Na o se o ile wa kena ditlhodisano tsa naha mme o so le boemong bofe? Ntate ka dino ke tlo tsamaya end of February ke lo emela naha Cape Town. O ilo emela naha kae? Cape Town ke a campong. Ka boemo bofe? Ke le junior. O le ba banyenyane. Ke lebelo le bitswang mang? Ke Cape Town. Oh. Ke a tseba hore bothata bo boholo ba lona ke dibaesekele. Na o na le tshehetso e nepahetseng bakeng sa baesekele ntle? Ka nnete ha re na tshehetso e jwalo. But ke nana e teng ha ntse ra pele. O nahana hore e tla ba teng? A ko kopehe ba o shebileng ko re ela bomme le bontate a ko nthuseng. Ba le thuseng ka baesekele monate ga ba ngata. Ka nnete ra e rata kaofela la e re di ya tjhe. O hloka mofuta ofe? Nka hloka baesekele e bofefo fela carbon. E bobebe fela MTB kapa ya road bike? Ka ha ntse ke palama di le pedi ke nana nka thabela hore ke be le tse pedi. Ke a leboha ya.